Bonjour et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vais préparer une recette contre la toux. Je vais prendre un oignon de la taille moyenne à peu près, puis je vais l'éplucher et le couper grossièrement. Je vais couper chaque moitié en 4. Ensuite, je vais prendre un bocal hermétique et je vais déposer mon oignon dedans. Puis je vais rajouter 2 cuillères à soupe de miel. Vous pouvez préparer cette préparation le soir pour en consommer le matin, ou bien préparer le matin pour le boire dans la soirée. Il faut à peu près 5 heures pour que l'oignon donne son jus. Vous pouvez garder cette préparation au frigo pendant à peu près 3 jours. Pas besoin de la réchauffer pour la boire, vous pouvez la boire tout de suite en sortant du frigo. Il faut prendre à peu près 1 cuillère à soupe le matin et 1 cuillère à soupe le soir. Cela permet de booster l'immunité et se débarrasser de la toux. Bien évidemment, cette recette naturelle ne remplace pas la consultation chez le médecin. Mais cela peut aider si par exemple c'est un dimanche et vous êtes tombé malade, ou bien c'est le soir et la nuit vous n'arrivez pas à dormir à cause de la toux. J'espère que cette vidéo vous a plu. N'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne et je vous dis à très bientôt.